Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, good morning. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kitang unyanin Lunes. Pizza Martes pala. Pizza Gis kan bulanin Mayo taon 2022. Mayroon kita abot 11 o'clock in the morning sa pag-urulay-ulay ka napapanood natin mga yun aldaw. Siyempre ang pag-resibi ni mga report ali sa mga karonda. Sa lado teknikal, ang sa kuyang partner digdi, si Engineer Felix Lagrimal. Si ano ni? Duman niya sa transmitter pala. Digdi si Joanner Divilla. Sa transmitter site, ano ito yung PhD naman, Tony Saison. Si Rodel Cesar Digdi. Happy birthday sa gabos na masilibrar kan sa endang kumpleanyo ngunya na Pizza Jess kan bulan na Mayo. Hello? Katugang dagos-dagos kita sa paabot ni na greeting sa mga may kumpleanyo. Ansa mo yung mato ang aki palan si Jan Gerard. Happy birthday.
Silver kan sa iyang kumpleanyo niya na aldaw na Martes. Ang pagbati ali kay Mami, kay Daddy, and kay Jubin. Sa mga tito, tita, friends, pare and mare. Sa mga Mr. and Mrs. masilibra man kan sa indang wedding anniversary, happy wedding po sa inyo kamot. Sa mga may kapiyastahan, happy piyesta. Uy, Barangay San Nicolas, happy piyesta. Sir Manding Sarion. SM Nick Awa. Asin sa gabos na mga residentes kan Barangay San Nicolas, Iriga City, happy piyesta sa endo. Sa mga nanggarana po, kanatapos pa sa ng May 9 national and local election, congratulations po sa mga nanggarana. Sa mga nagkadaraog, better luck next time. Sa Iriga City, anong ganang mayor? Si Rex Oliva. Nangganang vice mayor, Itzel Di Maywan. Sa mga nanggarana pong kunsyal, 10 kunsyal ini. Anang inutan, number 1, Gigi Vargas. Pandawas si Jun Audal. Pantulo si Milnan Morallo. Pang-4 si Nicky Lagrima. Pang-5 si Boboy Villanueva. Pang-6 Danrib Abonite. Pang-7 si Jesse Abonite Jr. Pang-8 si Jeptino. Pang-siyam si Grimaldo GM. Pang-10 si Guevara, Man of Action. Joaner. Sa Camarines Sur po, anong ganang gobernador, si Governor Luigi Villaferte, 488,000. 15 votes. Laban man sa iyang mga kalaban na si Andaya nakakuha sa naman ng 411,751. Si Papin, 13,581. Si Cabal, 4,180. Si Bungat Ireneo Jr., 3,707. Congratulations kay elected Governor Luigi Villaferte, ang bagong LRB kan probinsya ng Camarines Sur. Bagong gobernador. Sa nangganang Vice Governor, iyo po si Sal Fortuno Jr. Congratulations, Vice Governor Sal Fortuno Jr. Siyempre, congratulations sa mga magurang, Congresswoman Josal, and former Congressman Sal Fortuno Sr. Sinausawan po ang mga kalaban, Si Fortuno Sal Jr. nakakuha ng 420,405 votes. Si Pilapil, Gigi, oy, si Rocky Bayobo, naka-standby. Nakakuha sa naman ng 303,770. Si Julia, 69,427. Si Nacario Romeo, 11,727. So, congratulations kay Vice Governor Sal Fortuno Jr. Oy, Rocky, good morning sir. Yes,
salamat karundang Jo. Kasubago, alik kita dyan sa Banuang Kanbuhi. Anin na talagang yaon ang pagpayaba sa nagbabalik na alkalde kan na buhi na si Mayor Ray Lacoste. Ang sabi ni Mayor Ray, erot na sabi, karundang nga Jo, sa mahal na Diyos, asin man na duman sa mga ngayon na kalingaw sa kuya. Na ako ngaya sinuportaran bilang magbalik na alkalde kana banuanin na buhi Camarines Sur. Sa ano niya nga ni Padingadyo, may na sabi ni Mayor Ray, mapasiring sindangon niya sa simbahan sa pagpasalamat, asin man na pagkatapos kan sarong banal na misa, malibot sinda, mamotortin sinda sa enterong kasentruhan kan na buhi. And kasabay naman ang personal na pagpapasalamat kan alkalde kan Banuanin buhi, asin man ni Vice Mayor Jofre Balagot. Dahil ito pwede makaulay dyan si... bilang vice alkalde. Dahil ito lamang pwede makaulay si... Ibinalik na Mayor kan na buhi, Ray Lacoste. Kamu karon nanjo bising-bising sinda, kasubago nga ni dikit lang, kuya na sinda na motorkid na sinda. Motorkid lang pagkatapos ka na simba kasubago at magpapasalamat sabi karon nanjo. I see, okay. Sabi nga ni Mayor Ray, ako na kung pwede ngayon sa aga, na magbalik ka giraray sa Kuya Saga. Niya na maghapon, pagkatapos ka na sa idang motorcade, si Mayor Ray, pigalat siya ni Congressman Mig Sabilio-Suerte sa Kapitolyo, saka ni Governor Luigi Villar-Suerte. Taga-rumay urulay sa mga kandidato na mga naggaranak na Timbuan Kamsur. Adig di sa probinsya kan Camarines Sur tabi karon nanjo. Iyon sa pagkasabi ni Mayor Ray. Okay. Okay, adig di tabi karon nanjo sa siyudad Caniriga. Anin na nababa pa sa nako. Kaulay ko si Councilor Sunny Maestrado. Maski nga ni sabi ni Councilor ni nadaog siya, pero yaon man giraray sa iyong pagpapasalamat sa mga taga-Iriga, sa gabos na mga nagtabang sa iya, maging sunday man nagtabang sa iya. Natural na ngayon, Rocky, may nanggagana, may nadadaog. Pero ngaya bako man makulog ang bot ko na nadaog ako, pero ngaya sa mga masurunod na taon, anin na liwat giraray kung gugustuhan ko pa na magkandidato, nina konta giraray ana oportunidad na ini kung na kaipuan panggayo ako kan mga taga-Iriga. Takon na dahil na dahil sa kaipuan, anin na mayo man mawawara sa iya bilang architect, anin na at least igwaman da giraray na pinagkakabalahan, pinagkakakitahan para sa sayang pamilya tabi karon na Diyo. I-interviewhan na ang mga nanggarana sa Iriga. Igaranas ko nga ni kundi newly elected ako yung officials. na narumayo lamang. Aling nga ako duman, si Vice Mayor Edsel de Maywat, ko yung magaturog pa na. Ay sabi baga daw turog pwedeng gisungon. Tapos magabot ko man naman si Mayor Rexa Oliva, sarado. Ako, mayo kita kaning magbayan. Maray pa kay Councilor Sunny Maestrado, talagang buhay na buhay kay Councilor Sunny Maestrado. Oo. Dahil lang sinerte. Basta sabi niya, may na ngayon at ikano sa na ngayon bala. Ay niya ko ako, may ibang problema. Better luck next time nantig. Better next time. Dakol pa man na eleksyon na maarabot. Iyo.
Okay, tabi karon ng Jo. Iyan ang satuyang report sa satuya pong mga programa digdi sa Radyo Ronda, RPN District KI. Ini po si Rocky Bayubo. Maraming salamat. Salamat ki karundang Rocky Bayubo. Ngunyan tatapos naman ang eleksyon di magsuro na portara na sana duman sa mga nanggarana. Sa first district mga tugang ang nakakuanin pinakalangkaw na boto man si Senior Warin 49,433, si Clemente Makiling Trixie 47,692. Sa second district for board member ang pinakalangkaw na nakakuha ang boto si Taiko Niño 105,555, si Hernandez Romulo 89,279, si Orinio Ariel 37,639. Pangapat si Kakatian na Jaime 26,000 plus. Fifth, panlima si Caceres Chess 4,249. Sa third district, si Senior Vanessa nakakuha 71,140. Nagsunod si Manaog Paul Rapado 56,085 votes. Si Simando Grace 49,584. Si Pante Charina 24,151. Panlima si Papine Lane 10,251. Sa 4th District, pinakalangkaw na nako ang boto for board member si Puente Villa Eugene 110,777. Pandawa si Laguna 85,086. Pangtulo si Pacamara Maymay 72,951. Pangapat si Pradis 67,264. Sa 5th District mga tugang, pinakanakako ang halangkaw na boto digdi sa to si Unyati Dona 112,611. Panduwa si Butsukoy Rex Oliva 108,071. Samantalang ang nagpantulo, iyo po si Shai Noble 106,203. Pang-apat si Alpilo Roberto 81,666. Panglima si Dante Oliva 69,820. Sa first district si Horibata Huri ang ganang congressman sa first district 51,704 kontra kay Andaya Maribel na 51,263. Sa second district mga tugang, si Congressman El Revilla Perte ang gana duman nakakuha 111,743. Laban kay Abasula Aba na nakakuha sa naman ng 30,324. Sa 4th District, ang ganang congressman si Puente Villa Arne 128,722 votes. Mantang ang kalaban si Chavez nakakuha lang ng 91,076 votes. Sa 3rd District, ang gana manggirari duman si Congressman Gabi Bordado 140,357. Pandawa si Diluna 51,377. Pangtulo si Choroco 29,184. Si Cadiz Jose Anselmo nakakuaman po siya ng 10,780. Si Pito Tria 10,297. Digdi po sa 5th District of Camarines Sur, ang ganang congressman, iyo po si Payabang Migs Villaferte, nakakuha ang 153,407 votes. Laban kay Madel Alpilor na nakakuha ang 101,691 votes. Nasa linyaman ngunyan si Karundang Philip Baracena
Ano daw? Bicol Connection Report. Karondang Philip, alias DJ Pogi, ilaog mo. Salamat, Karandang Joey. Good morning sa mga parandaban niya to. Mga kaulay niya to si Ma'am Grace Sanaw sa Social Security System hindi sa Ciudad San Iriga. Kung anong mga update ngunyan ng mga panahon hindi sa nasambit ng opisina. Ma'am, good morning po. Live po kita sa RTNDC kaya ang korpo si Karandang Joey. Joey? Yes, good morning, ma'am. Mabuting araw po, Sir Joey. Mabuting araw sa mga nakikinig sa inyong radio station. Opo. Ano po ang bagong programa, policy ng SSS ngayon, ma'am? Tamang-tama po ang pagdigdi ni Sir Philip. Pangunyan na May 14, 2022, iyon na po ang pinakahuring aldaw na dapat mag-apply ng penalty condemnation ang mga igwaning delinquent SSS loan. Deadline na po sa May 14, sungunyan is May 10, May 11, May 12, May 13, and then May 14. So, apat na aldaw na lang po na pwedeng mag-apply ng penalty condemnation ang mga miyembro ng SSS na igwaning short-term loans na halina nindang daing na babayaran. Siyempre kaya sir, kung delinquent ang loan, nag-accrue na po ang interest, nag-accrue na po ang penalty. Kaya bakulaon na po gayon. Now, ining programang inikang SSS, i-waive na o patatawaron o daing na pababayadan ang penalidad basta po mag-apply sinda ng combination program. Yan pong programang iyan na i-apply online po, bakong over the counter. Mayo siya ng application form na papel. Igigibo po ang pag-apply sa online. Paano, ma'am, kung dahil tataw maggamit ng computer pag-apply sa online kan condonation program kan SSS, pwedeng assist nindo? Ayun po, Sir Joey, iba po kami digting e-center. Ang e-center ni meron pong mga computers na nakakonect sa internet. Kung tataw sindang mag-internet, pwede mong ipagamit ang computer ni. Kung dahil sinda tataong maggamit ng computer o mag-connect sa internet, igaman po kaming tauhan na nag-a-assist sa mga arugdayan ng miyembro. Ay, very good pala, ma'am. Na matatabangan man nindo. Taba kung gabos na mga namamanuwa ang siyudadano, mga taga-ringkonada, tataw sa computer sa mga anutang iningon yan, na mga high-tech na mga teknolohiya. Pero anyway, Opo, sir. kung may bayaran palan na mga utang sa SSS ang sarong miyembro, dahil man lamang makakaabil ng mga ano pa man na benepisyo or another, halimbawa, ining mga another application of loans or any form of loans. Definitely po, sir, kung magre-renew sinda ng loan, dahil po sinda qualified ka delinquent po nga ni sinda sa lumang loan. Sa pag-apply man po ng mga benepisyo, suway man po yan sa pag-apply ng loan, pwede man po apektado. I see. Makaka-apply, makakakubra ng benepisyo. Ayun. Pero ang epekto po pang loan sa benepisyo, kung ang ina-apply kong benepisyo, kunwari retirement na, or nagagan na ang miyembro, kaya death claim na, ang apod niyo po sa mga iyan, final claim. Pag final claims na po, the boss na dahin na bayaran na utang, kaiba ang interest, kaiba ang penalty, tigbabawas po sa benepisyong makukuha. I see. Kaya minsan ang biyuda naghihibi. So dapat magsi-pension na siya sa pagdadagan kang mister niya. Pero pirang bulan muna o pirang taon muna siyang daima pension, kasi pe-pensionan niya, ipinambabayad muna sa utang. Ayun. May mga incident na ba, ma'am, na sa sarong member na nagagadan,
may mga duwang misis na naggusto mag-claim ng benefits. Duwang beses, sir? Dahil kung may mga nagki-claim na halimbawa, sarong mister na gadan, may mga benefits yung dapat mag-claim, may nagki-claim duwa-duwaan agum. Ay, bako na yun na bagong istorya pa kuya, Sir Joey. Sana po, ma'am. Minsan nani, tulo pa. Tulo pa, ay napangyayari pala. Ano, ma'am? Kasi ka maanggot, Sir Joey, ha? Oo. Madalas lalaking miyembro, very seldom na babaeng miyembro. Sa babae, mamayong nga ro kayo na experience yan. Na. Halos mayo ako, sir. Na, Pero sa mga mister, igwa. iyo po, sir. Nya, Minsan pag-araw ka maaraman yan. na lang po kang nag-claim na misis na may mainot ng i-declare na beneficiary ang mister niya. O kaya kang pinasubmit ni Ming Senomar, may previous marriage na ang mister niya. Wow. Pag-araw kayo makulog sa payo sa mga Iya ibang na. misis. Iya Ano po? po. So, ang araw kayo na situation, ma'am, si Sen may karapatan na misis na dapat makaklaim. Sinauna bang pinakasalan o si Panduwa o si Pantulo? Ang legal marriage na po, itong pinakainot. Na pinakasalan. Pero dahil man po ba sabihin na the boss na legal spouses qualified. Igwaman pong circumstances na dawa ikang inot na pinakasalan, disqualified ka man. Tanong man po, ma'am, garo, dahil man daw mababari ang leta kaya na legal nga ko tapong inot na pinakasalan. Member. Okay. Nagsuwayan, tapos, kung nagsuwayan ka mo, pareho na kaming nagkaigwan ng other family. O grounds po yan for disqualification. Yan pala ng mga grounds for disqualification, ano? Kanainot na pinakasalan. Opo. So, ang mga kakaklaim, itong Panduwa na misis. Dahil man po siya babayaran bilang legal na asawa, invalid po nga ni ang kasal ninda. Sa buhay tabaga ang inot na abot. Di pa ano po si Kaya mga... nagkataon po na igwang aki na Ayun. 21 years old, kung sisay po ang guardian sa mga aking below 21 years old. Kung parehas may aking mga below 21 years old, ididividir ito sa parehong dividendo. Dahil po sa priority po sa under the SSS law, ang mga legitimate children. Nya Over parehas the man, illegitimate. paano yan ma'am, ta kung parehas pinakasalan, si Mrs. 1 saka si Mrs. 2. Illegitimate po sir ang takambuwa. Ayun. Opo. Dahil pwede pala niya na mahirakan man katong katong nainot na mga aki na mahirasan man si mga tugang nindang kumbaga sa half brother. Half Under sister. the law, sir, priority po talaga ang legitimate children. Ayun. Tapos ang tigbabayaran lang ang SSS na dependent children, 5 lang. Kaya kunwari, sir, duman sa legal spouse, tulo ang legitimate, sa pangduwa, tulo man ang illegitimate, duman sa legal, tulo, digdi sa illegitimate, 2 lang. Ayun. 5 lang ang babayaran. Uli ko pag ang magurang ikinasal, pareho legitimate child ang nabaoy. Dahil po, sir. May nagiging illegitimate pa manggirari pa lang sa batas Opo, na, no? sir. Dawak, married ang mga magurang. Mayo kayang bisa kayan, sir, ang kasal Oo. sa pangduwa kung buhay pa ang inot na kinakasalan. Ayun. So, iko pa lang kayo, ma'am, na mga incidenting nangyayari sa opisina nindo, ano? Pero kamo, Ay, yun, master sir. na nindo yan, eksperto na kamo kung paano ang gigibuho. Makulay ang buhay ng mga Pilipino, sir. Alam ko yun. Aram na nindo kung paano didipinsan o sasagang o nanday magkarambulaan na Ay, both iyo po. parties. Ano po? Iyo po. So, kung mayo pa man nag-iwal sa atubangan ni... Na ang iba, may nangingiso. nagkaibanan pa maning nag-file. Ay, They iyo came po. together. Oo. Igawan po nga araw ka yan. So, pag-aarog na po kayan, mga bagay na yan, ordinaryo na pala yan para sa opisina nindong nangyayari. Ay, iyo po, sir. Lalo na ako, sir, haluyon na ako sa benefit processing. Nagpuun ako sa SSS, talagang linyada ko na benefits processing. Sa Naga, Kaya ma'am, I know the story. kahit tumay na-interview akong member ka ni Sis, intirong nagkakaurag, aros mag-uramintado ta, buhay pa da siya, pig-claim na siya ng Boreal.
Itong kumbaga sa ano, pinaluwas ka itong nag-claim na gada na siya. Kaya kan ma-file siya in mga loans or kung ano, disqualified ka ngayon sabi nga, gadang ka na, big-claim na ngayon sa iyong mga benepisyo. May nangyayari man kayo sa opisina talaga, ma'am, kanis-isis pala na, no? Basta po talaga gugustuhon kang karong taong igwang intensyon and able siyang makapag-submit ng mga dokumento na sa paghiling kang SSS authentic man with all the seals, baga sa LTR, may mga selyo, may mga minsan talaga sir, igwang misis na sarap lang ang aram kong arog daan. Sarong misis na anggot sa agum niya, ginigoyan. Talagang nangyayari pala niyan, ano? Pero may kaukulang kaso sa mo yan sa criminal case. Ang kakasuhanin Criminal. daw, itong Opo, nag-claim. sir. So, nag-claim. Criminal po yan. Criminal case, so may imprisonment yan. Opo sir, criminal yan. Oo. So, sa ngunyan po, masasakitan na makapalusot ng mga arogan, talagang binubusisi na po nindo. Stricto na po kami. Nag-stricto na kamo. Kang panahon siguro nakalusot. Ang panahon kaya Oo. sir, baga, day pa man computerized. Manumano lang kay kang panahon, ano ma'am? Opo. So, ngunyan na computerized na po kita boss na transaksyon, masasakitan na ang mga modus operandi ka, di ba? Oo. Ayan ka na, Lip. Mau naputol si Philip. Napano na. Balik ka, Philip. Ano po na, ma'am, ang pagkaiba kang condonation sa LRP sa SSS? Kan condonation sa LRP sa SSS? Okay sir, we're back. Yes, Ito ma'am. pong LRT, ito yan si dating programa na pareho man siya na ang purpose. Loan Restructuring Program. Oo. Condonation man ito, sir. Iba lang po ang pangalan. Mas pinaganda sa apod na Ngayon po, condonation. Short-term Penalty Condonation Program. Bot sabi yun, principal amount na saan ang dapat asikaso na bayaran kang sarong membro, itong mga penalties, mga patong-patong na mga surcharges, penalties, haliw na ito. lang po, penalty, Ah? ang interest and principal po, collectible, payable. Ay, see. So, igwa pa mangyari kadikit na patong ano. Opo, sir. Pero at Naman least ang magiana earnings sa ng part, SSS. magiana sa party kan membrong may delinquent sa bayaran sa indo, ano po? Opo, sir. Pero- Lalo na po, sir, si mga luma na talagang utang na ang penalty mas bakula pa sa principal. Igwang They nag-loan, should take advantage of this program. igwa pala ma'am na nag-loan ngayon ng 20,000, ngunyan, triple na, 60 mil na ang babayaran sa indo. Gararog ka yan. So, mahali itong more than 30,000, mga 30,000 na lang ang pwede mahigit na bayaran. Pero ano yan, ma'am? Kaipuan bang restructural payments or laragdo na barayadan? Sa bago pong programa nun yan, pag nag-apply ng online application ang borrower, igwang-duwang option, sir. So, payment or installment payment. May installment payment Opo. pa, Manggara. Pag pinili niya, sir, na full payment, dapat po bayaran niya ang entire amount within 30 days from the date of approval. Ano yan? Halimbawa, Oo. nag-apply siya ngunyan, tawag man siya ng palugit na 30 days Aha. para makabayad. Sa full Pero amount. ang pinili niya po installment manner, ang computation kaya, sir, si 50% pababayaran sa iya within 30 days from date of approval. Okay. Si kabamang 50% baka maun sa anong na bulan. Ayun. Okay. Iyan malan ang magiging kondisyones between Opo, SSS sir. and members po. So The pero member, opo. pero medyo naman girara yan sa partikan mga miyembro po. Opo, sir. Yubin mo yan kung bakulaon na ang penalty, all of a sudden, dahil mo nababayaran. Halimbawa mamaya akong kapot na cash pero ako kicheke. Pwede man na post-dated check ang ibarayad ko sa SSS sa sendong opisina.
Dahil po, sir, Subject kung for mabayad ka deposit. po ng Mm. cheque, kung anong aldaw isinabit mo ang cheque sa talone, riresibuhan yan. I Dapat see. good na siya, good to be deposited. Dated check palang dapat. Opo, Bakong sir. post-dated, ano? Opo. Okay, malinaw po. So, kung cash man, pwedeng sa Endo or sa bangko na ang payments. Ano po ang Opo, meron po kaming mga partner payment centers. mga ano yan, partner Mga centers bayad po? centers po. Oo, bayad centers. Mga bangko po. Ano ang bangko nindo, ma'am? Ini pong Barakulang Commercial Bank. Okay. Opo, may MOA po kami sa Inda. Okay. Except for BDO, I think, na dahil na muna ngunyan. Po. Sa mga pensioners, ano po, may mga ano ba kayo? May mga pangapudan, may mga programa kamong bago para sa mga ano ta po, mga pensionado, kan SSS. Palugit man po sa mga nagpipensyon sa pagkagadan kan sa indang mga agong o sa indang mga magurang kung ang pensioner si mga akit, palugit hanggang June 30 para po mag-annual confirmation of pensioner. Sa kung dai po sila magpahiling until June 30, by August po, putol na ang sa indang pension. Wow, nakakatakot. Opo, so we will presume na dahil na sila nag-iigpit. Anong dapat That's why- magpailing po sa Endo? So, pensionado talaga or so nagkiklaim sa pensyon? So Pensioner? pensionado po talaga. Dapat mag-appeal. Clarification po, Sir Joey, ining annual confirmation of pensioner, dahil po kabali ang retiree pensioner. Anong pagkakaiba So, kayo, kung ma'am? pension mo, sir, Anong kung ang pagkakaiba? pension mo, sa imo bilang miyembro ng SSS, nagtrabaho ka, kaya kang nag-60 years old ka na, nagpe-pension ka na, dahil mandatory ang ACO or Annual Confirmation of Pensioner. Ang mandatory ko na magpahiling sa muya to prove their existence, si mga nagpe-pension po, taang mga abumindag nagadan na. Ayun. So, mga ano pala, so Yung mga balo ang dapat Opo. magpasilagsiton. Opo, Kapag di ano magpasilag, mawawara na sa lista nindo na sinda Opo, mapinsin sir. pa. We will suspend their pension. Dahil ng barawian yan, ma'am, mayo ng pakiula yan kung dahil magpasilag sa Endo. Pag nag-appear na po sinda, subject okay. to interview, kung paano taday sinda nag-appear. I see. Oo. Opo. So, kumbaga sa ano, dahil man palang totalmenting mawawara na ng pag-asang dahil na maka-claim liwat. Opo, sir. Matter of Opo. explanation lang po sa Endo. So, continue Opo, manggilaray. sir, and background check. Background check. Oo. Takon, Opo. alimbawa, Kapag ma'am. talaga nasupog sa muyang magpahiling na, sa may kasaruan na. Iyo po nga ni. Paano yan, ma'am? Pag-arog kaya ng mga hidden na dahil pwedeng ibulgar. Magluluwat man yan, sir. May mga taga-barangay na nagtataramdam. Ayun. Makikain kami, mag-imbestiga. Kamu pala, ma'am, may pagka Marites. Marites. Ay, Marites. mga kumbaga sa may pagka NBI Nag-iimbestigar pa lang kamo. Dahil pa lang makakalusot, ma'am, na itong pensyonado o pensyonada, dahil mairirong sa opisina kan SSS kung atang nga balo, ako na naman ngayang lover, na kadiredit. Yan pala, nakaraman nindo. May kapitbahay mo na nagtataram. Oo, kaya pala nauuso ang Marites. Ma'am, thank you so much. Mabuhay ka mo. May tarot pa, pwede May tayo sige, mag-hear. sige. Go ahead po. Opo. Sige po. Ito po, pension loan para sa mga retiree pensioners. Ang po bagang mga retiree pensioners minsan kaipuan sa Simpabo, emergency. Yun yan, igsasangla ninda ang kaindang ATM sa mga lending. O igwa po kaming pension loan program, no collateral, low interest. Ang bayad po sa loan, ibibidak na sa monthly pension ninda. Alagad may iwawalat pa kaming halos
60% kang pension ninda, tanganing igwapa man tinda bulan-bulan. Ang longest term to pay is 2 years to pay. Magayon ang retiree Opo, pensioner, magayon po, ano nga niya nito, offer ma'am. Magayon Opo, niya na sir. maray. Opo. How much ang pinakamataas na pwedeng ma-avail? More than 100,000, sir. Depende po kaya kung gaano kadakula ang tigre-receive mong monthly pension. Halimbawa ako, 3,000 ang nare-receive kong monthly pension. O, paano Pwede, yan? sir, yan na 3,000 times 6 kung gusto mo lang na 6 months kung na 6 months. pension. Maximum of Pwede- how many months? 12 months, sir. Kung Ito 12 po ang- months, Opo, 18,000. 12 months. Opo. Ay, day, 36,000 man. Opo, sir. Yan ang maximum. Depende pa lang sa nare-receive na monthly Ang pension. mabuot po, sir, kung tirang bulan ang gustong i-avail, ang pensioner mismo. Iyan sa mga nag-retiro sa serbisyo. Opo, sir. Ang pwede lang maka-avail po kayan. Pero ito Opo, mga ang balo, mga dahil balo pwede. po, dahil pwede. Hanggang sa monthly pension lang sinda na po. Opo, sir. Okay, ma'am. So pa, ma'am, thank you so much na maray sa Thank you inyo. so much, sir. Kumusta Thank you ang po. serbisyo ka na mga internet provide kan SSS? Dahil man nag-aberya, may man problema online transaction. Most of the time, sir, okay man po kami. Pero maiiwasan na igwang mga aldaw na napuputol man ang serbisyo kang mga internet providers I see. That's the time na nag-apologize kami kasi pag offline kami, natitipon ang mga kliyente. Okay. Sa ngunyan po, Masabihan po kayang kontrolado gabos, sir. pero sa ngunyan po, ma'am, may man mga Okay, pending ganun transaction yan. na nagka-problema. Daman po Opo. mga pending transaction o daman? O daman, pero dakoy po uwan pa, holiday baga po sapon, election. Mo man ang So mga ganun. mid-transaction po sapon, mag-iyan na nguwan. Kaya medyo dakoy nguwan, sir. Oo. Sa luwas kan opisina nindo, ma'am, may nag-text kung pwede lagan kuno sa Trapalta nabubulad sa mga nagpipila. Apo, sir. Noted po yan. Igo Okay po po. kaming ilalaag. Okay po. Yung masana po, ma'am, Thank you, Sir Joey. may mga reaction pa rin di. Kundi dahil kung mabasa, ma'am, nakasalang kayaan, ni Philip, linya. Dahil kung magkabarasa na saro-saro, may nabasa lang ako saro lang. Saka, Pwede man po, sir, ipa-forward na lang sa messenger ko. Ayaw, sige. Kay Sir Philip. noted O kaya, po. sir, apa. Thank you so much. Mabuhay ka mo Thank sa you so SSS. much. Okay. Thank you po. Good morning. Good Thank morning. you. Likewise, ma'am. Lip, back to you. So, ini sabi karondang Joey na pakikipagulay niya to si Ma'am Grace Tanaw na Social Security System. Ano si Ma'am Grace, Lip, hubin pa o medyo nasa 20 plus na ang edad? Kunyan, hobin pa, mga nasa 28 years old. Ay, magayon nun ang boses niya, Oo, alam Maui Taylor. Garumawi Taylor pala ng itsura ni Ma'am Grace, Tapos si Mama Janet Ebinga na branch manager. Oh. Naroman si Sharon Punit. Ay, magagayon pala ng mga yaon sa SSS. Ay, oo. Mga artistahon. Oo. Tingnan ko ako, sir. Tingnan ko. Makonsuelo ka talaga. Yung kaulay. Magayon na mga ma-interview si Ma'am. Magayon na ma-interview. Michael Bat. Ma'am Grace, naputol kalip. May mga nag-ano ko na nagdiyo. Pwede man daw po magbayad nin loan sa SSS via online. Opo, Pag-abot si Ma'am Grace Tanaw, talagang makakakuha ka ng konsuelo sa buhay. yung gayo ka. Pero ako nga sa pag-ulay-ulay taon der ni Ma'am Grace, garo nawawara niya ako ang sa kuyang kapagalan sa kantong gago. Talaga yun ang kaulay ni Ma'am Grace. Sa mga daog na politiko, mabubuhayan. Mabubuhayan. Magiging alive. Oo. Dapat araw kayo ng mga kaulay tapirmi sa mga ahensya kang gobyerno. Araw kay Ma'am Grace na sa Nao. approachable. Very informative pati saka iniedukar niya ang mga kliyente kung paano magianan Pwedeng ang... ihawig pa kay Margil Rodriguez. Ayo, grabe palang kagayon ni Ma'am Grace.
Kaya wayo na hanapon sa tindugo ni Ma'am Grace. Mm. So, initali na rin na Joey. Ilit, mag-interview ka pa ng iba. May oras pa man kita. Pakikipagulay niya to kay Mama Grace Tanaw. Morning na lang sa iyang mga pag-iiriba sa pangingenot ni Mama Janet Benja, ana branch manager ka na Social Security System digdi sa siyudad kan Iriga. Okay. Ali digdi sa takuyang location, hindi man si Philip Parapena, RPN Radio Ronda. Salamat sa inyo po dyan. Salamat, Lip, sa mga informasyon pakikipag-ulay ta kay Ma'am Grace Tanaw. Sa Naboa, congratulations kay Mayor Persimbulan. Grabe man ang lamang ni Mayor ngunyan, ha. Dati mga 200 lang ang lamang. Ngunyan ang lamang niya sa kalaban. Ribo-ribo. Mayor Persimbulan, nakakuha pong 28,919 votes. Ano po? Tapos, Vice Mayor man, anong gana dyan, si Marisa Bilitario Hao, 24,695. Si Cuthbert Palan, 17,552 ang nako ang boto. Si Sorilla Melchor, 4,029. Sa mga konsyal, nagtapwan, Oxiano Luzon Manhol, Pandua si Punon Gerard, pangtulo si Doc Ladaw, pang-apat si Galyarte Alden, panlima si Pogi Figurasyon, pang-anom si Pradi Sani, pang-pito si Biaris Ruben III, pang-walo si Duran Olpiano Jr. Mga tugang, congratulations po sa mga bagong mailihir na mga local officials, Iriga and Rinconada. At yan, iba pang mga banwaan, mapasyaranta, maramanta, asin makongratulate sa mga nila. Mahanap buhay lang muna kami. Pagkatapos ka na hanap buhay, balik kita sa programa. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. Ang oras na yan, hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumunahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuti hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Mga togang, balik kita sa programa. Bali, ipadangog ko man daw ang entrevistata ki sa ini. Inutong talig diyo. Bueno. Oya. Ano po ang pigalauman hali ki Konsyal Gali Bayos kan sa tayo pong mga konstituente sa Baaw matapos na matawanan po ninda kulang mandato kan sa iyong pong mga elektorado. As we said, duman sa sa campaign period. Let mo na. Duman sa campaign period, so asahan ta po na si Konsyal Gali Bayos, salud po ang pangungunahan ta na makarayon digdi sa Banwa na Baaw. So, una, dapat mag-iwan ng quality health services. Araw kang pag-create kang super health center na sarong programa kang Department of Health na kung sari, dakulan ng mga programa sa sarong bubong lang. So, madaling madulukan kang mga pangud ng taga-Baaw. Pangduwa is mag-create kayo ng butika ng bayan na kung sari makakamakalin barato as in di kalidad ng mga bulong. So, iyo po yan ang mga priority ang gigibuhon ni Konsyal Gali Bayos. Salamat kay Konsyal Gali Bayos and congratulations. Panduwa po sa nailhir na Konsyal, Siton Baaw, Camarines Sur. Mayor, liwat po na ipapadagos mo ang sa imong pagsilbi como alkalde kan Banwaan po ng Baaw. Ano po ang masasabi mo sa mga supporters mo nagtarabang kasi nagburuto para ipadagos man sa imong malay na programa sa Baaw? Okay, so sa amin po na nag-irong punguan, lalong-lalo na po sa mga leaders and supportadores po na mo sa Team 1 Kamsur, kami po nagpapasalamat. Dahil sa suporta po ninyo, kita po sa ikarawang termino, ipadadagos po ang serbisyong Jeff Bisenyo. So, ngamin po na nagtiwala
asahan po ninyo na di kita migbago kundi mas sa ikarwang termino mas hihigitan ta po o yan ang serbisyong itinatao ta po sa banwaan na baaw. Sige po. Ngami na po kamo sa din na proklamar ka Comelec na mga nanggarana po. Actually po kaso agang ano po amay mga 2 AM formal na po kaming na ano po na proklamar kang Comelec puon sa mayor, vice mayor and si walo pong nangganang municipal councilor kang Banwaan na Baaw. Sa ngunyan pong second term mo, Mayor, ano ang mga naisipan mong magagayon na programa, plano para gibuhon po para sa pag-asinso kaini po sa imong Banwaan? Okay, actually po naka-preparar na ang sa tuyang mga plano. Sabi ko nga ni, dahil kita nagpaplano ngunyan na taon or sa next year, kundi ang 10-year development plan kang Banwaan na Baaw, planado na po yan. So, syempre, sa tabang kang Sanggunian Bayan, daiman po yan ma-realisar kung may upong tabang kang Sanggunian Bayan. Ano pa ang pangapudan mo duman sa mga nagkadaraog na politiko sa di Baaw? Di ka po aramin na welcome mo po bagaan gustong magdulok sa imo asin magtabang sa imo pong administrasyon. Okay, ang sabi po nga ni, daiman ka ipuwan na nasa posisyon ka kung ika po matabang o maserbi sa publiko. Pero kita po welcome man, sabi nga ni, two heads are better than one. So, sa gabos, kita po naka-ready man. Sa ining terminong ini, daitam aram kung ano ang mangyayari dahil daitangan itong first term nga ni, daita inaasahan na magkakaigwan ng health crisis. Pero dai kita nagpabaya. Aram yan kang buong Banwaan na Baaw. Pero ngunyan, medyo, sabi nga ni, si first term tapo at saka si duwang taon, medyo maluwag-luwag kita. Sabi nga ni, abang buot kang mayor na ini. Kaya ngunyan, medyo, si kaipuhan na sundon, na mga layi, si kaipuhan na gibuhon, ipapautob ta. Okay. Buot mong sabihin, Mayor, priority mo manggarahay ang healthcare system pakusugon sa Baaw. Kadangan ini pong mga project mo, harap kan mga sa diversion road, mga infrastructure project, dumping site, gabos yan, tatawan ng punong priorities. Iyo po, digdi po sa transition evolution po kang nadagdagan po baga ang ira kang Banwaan na Baaw. Padagos po itong itong mga sa development program sa infrastructure program. Pero sa ngunyan nahiling ta na importante po pala ang health service. Kumbaga papagayon ta pa ang health services kang Banwaan na Baaw. Ako about po ang scholarship program, educational assistance ni Mayor sa mga estudyantita na nagpaparadakol po. Sa kuya po talagang yan ang number one na priority ta po. Pero sa ngunyan, sa kadaklan kang naghahagad, sabi nga ni, gabos yan tinatawan ta. Pero ngunyan, ganun pa rin. Tatabangan ta pa manggiraray. Ayun po. Sa your parting words na lang po, Mayor, sa tuyang mga constituente sa Baaw, Camarines Sur, as your parting words. Okay, liwat po. Ini po si Mayor Jeff Bisenyo sa ikarwang pagkakataon, sa kuya pong ikarwang termino bilang alkalde po ninyo. Nakahanda po para sa pagserbi giraray sa Banwaan na Baaw. Salamat po. Matugang si Mayor Jeff Bisenyo, re-elect ka Mayor sa Baaw, Camarines Sur. Congrats sa mga nanggarana, sirbiyan sa mga nagkadaraog. Dangan sinuruportara na po, lingawan tanaan politika. Tapos na.
Mga tugang, nakaulay taman po ang ilihir na konsyal sa Partikan Bula. Si Konsyal Greg Lopez Puntanal, Laberdao. Mga tugang, makaulay taman yan si Konsyal Greg Puntanal kan Bula Camarinesor and Secretary to the Mayor. Sa ano po, anong masasabi mo sa mga nagsuporta po sa imong kapangganan kanatapos pa sana pong eleksyon? Diyos maray na aga sa gabos na naghihinanyog sa RPMDCQI. As in, sa sakuyang amigo, si Idol Joey, Diyos maray na aga sa indo, Bulaiños, Bulaiñas. Sa ngaran po kat sa kuyang pamilya, ako po nagpapasalamat sa indo gabos. Dakol-dakol na papasalamat ko dahil sa indong suporta na ipinagtiwala nindo sa kuya. Ining nakalipas tang eleksyon, talagang ginibutaman si gabos na paagi para kita manggana, as in, para tabang sa satuyang banwaan. Ako bilang sarong ilihido kan banwaan din Bula, puon pa lang na ako mag-aspirar, talagang mayo akong ibang inisip, mayo talaga ako yung ibang piyagmamawot, kundi maihiras ko ang sakuyang kakayahan, digdi sa satuyang banwaan na magserbisyo nin matanos, patas, na madara, magkaigwa kita nin mga programa. Laumon lang po nindo na siguro sa maabot na mga bulan po, basta kita maka-formal na makapag-asumer, iyan gigibuhon ta ang mga bagay-bagay para sa satuyang banwaan. Aram naman po nindo, ini ang sendong lingkod, si Greg Lopez Puntanal. Talagang mayo na akong ibang iniisip para sa banwaan na makatabang kan mga programa, proyekto, serbisyo, asin aktibidad. Aram po nindo yan na puon 2016, puon ako na maging katuwang kan sa tuyang alkalde sa kanyang opisina. Dakol-dakol na po ang sakuyang naitabang. Kaya pasalamat ko man na si mga tao na nakahiling kan sa kuyang kakayahan, kan sa kuyang pagtabang sa banwaan, na matian ninda kaya ako tiniwalaan nindo. So, iyan ang sakuyang pagmawot na talagang gigibuhon ko ang sakuyang makakaya, tangani pong maihiras ko sa gabos na namamanuan digdi sa Bula. So, para mentras pungon yan, ta siyempre mahalat-halat pa man po kitang mga almost 1.5 months. So, halaton ta na lang po, basta yawan igdi ang sa endong lingkod, si Greg Lopez Puntanal, nagpapasalamat kan sa endong suporta asin tiwala. So, sa gabos po, so sa endo, salamat, asin Diyos maray na aga sa endo gabos. Proklamado na po kamo kang Comelec. So, narin po ang schedule na Comelec pare, proklama po kamo. Ang aram ko, after na makomplete itong resulta, garo kaya igwapang tulong presento na dahil pa nag-aabot, duwa na lang. So, maproklamar na yan. So, hinahalat-halat nilang ang apod kan sa tuyang Commission on Election. Tigdi sa Bula. Mga tugang, congratulations kay elected Councilor Greg Puntanal, kan Bula, Camarinesor. Sa kagabos ng mga nanggaraan ng local official sa Bula, congratulations man po sa Endo Gabos. Sa pengen na siyempre, re-elected mayor, Migay Ibasco. Sa party daw kita kan Bato Camarinesor, kung sa mayor, pababa sa mga councilor, sa mga nanggarana, palayugan tatulos ng congratulations. Nangganang mayor po dyan, si John Sorilla.
Sa botong 13,881. Okay, congratulations sa hobin na alkalde na nanggana sa Partikan na Bato, Camarines Sur. Kontra kay incumbent Mayor Bernaldez. Si Frank Bernaldez nakakuha lang ng 13,396 votes. Po? So, ang ginusto naman po kan mga taga-Bato na magsirbing mayor ninda, si Junjun Surilla. O kaya, Junjun Surilla, mayor, sirbihan mo man ang mga nadaog dyan. Lalo na si Lolo Frank Mayor Bernaldez mo, ha? Si mga nanggana man dyan na Vice Mayor, ini pong si Vic Ramos. Incumbent councilor po siya ngunyan, karibay katong dipuntong Kagawad Ruben. Tapos nanggana siya. Ibinalik siyang Vice Mayor. Dati naman siya nagsirbing Vice Mayor dyan. Si Vic Ramos nakakuha ang 13,542 votes laban kay Bata Canonoy na 12,840. So congratulations, Vice Mayor Vic Ramos. Sa mga councilor po, ang number 1, top notcher dyan, si Bella Francia Bukid. Pandawa, si Sorilla Dado. Pantulo, si Martin Batacan. Pang-apat, si Noel Tino. Pang-lima, si Alvin Sacuesa. Pang-anom, si Pongpong Ramos. Kagawad Pongpong Ramos, congratulations sa endo, ha? Saka si Noel Tuyay, pang-pito, pang-walo. Uy, nakalaog si Bugs Rimpula. Congratulations sa inyo, ha? Okay. Kaya naman daw kita magpasadang banwaan sa adiring kunana. Nangarig na ko, congratulate naman po. Tanto daw kita po ito. Haramang tama na tanto po ito. Kamarin ito. Ang mga nanggarana. Oy, congratulations sa ibinalik kan mga taga-Bui na magsirbing mayor ninyo. Si RPL Ray Lacoste. Lamang na lamang. 23,918 ang nako ang boto niya. Samantalang si incumbent Mayor Margie Aguinillo, 18,533. Pwede nakapa-champion, nakapaduwang termino lang. Kung sa buro lang, si Pantulong Laban Daog. Kaya ang guminana ang RPL, Ray Lacoste. Ang sa iyang Vice Mayor na nanggana si Balagot, Vice Mayor, 20,681 na boto. Kumpara ki Itchipare, Pandua, Pantulo si Mercurio, pang-apat si Lisitibo. Sa mga konsyal, ang top notcher dyan, number 1, Nonato, Maria Villa. Pandua, Moraldi, Liti, si Martinez Cati, Pantulo, pang-apat si Tabaldi, Marlon. Ay, congratulations sa endo, ha? Si Libardo Raol, pang-anom si Carrillo Victor Ramon, ang pampito si RC Cap Glory, ang pangwalo si Misalucha Ed. Uy, Cap Ed, congrats! Malupit. Nanggana manggiraray si Misalucha Ed. Maswerte man ha? Dahil naman daw kita mapasada. Parting balatan daw. Dahil ko pa napapasadaan ang partikan balatan kamsur. Kung si Sejan ang mga nanggarana. Congratulations sa mga nanggarana, ha? Sa Buhi, sa Nabua, sa Bato, ngunyan, masyaranta daw ang balatan. Hoy, incumbent Mayor Manggiraray, ha? Ang pinaganakan mga taga-balatan. Nina Bagasbas, 8,081 votes. Kontra ki Abliter, Domingo, 6,136. Si Narito, John, 2,031. Ang boto man ni Barbosa Charito, 154. So, congrats Mayor Nina Bagasbas. Ang Vice Mayor na nanggana dyan, si Maria Cecilia Cuarto. Nakako ang botong 6,546. Samantalang si incumbent
Vice Mayor Huab Gabriel, nakakuha lang 4,855. Sa mga councilor o ang mga nanggaranang councilor sa Balatan na, congratulations man sa Endo. Ang top notcher dyan, number 1, sila Dagan Andres. Pandua, si Sombrero Kisha. Pantulo, si Dimaiwat Roth. Uy, nanggana pa lang si Kagawad Roth Dimaiwat. Congrats sa Endo dyan, ha. Minsan mapabayad ko di si Kunsel Roth Dimaiwat sa Irika. Magayon ang negosyo ka ni dyan, may mga troll. Ang pang-apat, si Maria Isabel Borja. Panlima, si Nina Borja. O si former mayor ini, ha. Ang pang-anom, si Ruben Briones. Pampito, si Saysay Robert. Pang-walo, si Abigail Aslor. So, congratulations sa endo dyan. Sa bao pa lang, dahil ko pa nag-complete. Dahil ko pa na sa mga konsyal na sa saro-saro. Basta ang re-elect ka, Mayor Manggiraray, Mayor Jeff Vicenio, ang mayor po dyan, mapadagos ka na service yung Jeff Vicenio, ha? Congratulations. Sa Vice Mayor, anong gana si GBB Bricenio. 14,036 ang nakuha niyang boto. Laban kay Vicenio para 9,285. Si Buena Bogs, 5,776. So, nagbago sinda, mga taga-Baaw ng Vice Mayor, ha? Sa mga nanggaranang konsyal, oy, top notcher pa rin yan, number 1 councilor na pinaganakan mga taga-Baaw, ha? Ang mabuot na si Benjamin Blanquera. Ang pandawa, si Bayos Galileo. Pantulo, si Simfuego. Pang-apat, si Sapugay Cherry. Uy, si former Vice Mayor Cherry Sapugay pala, nanggana, pang-apat. Congrats sa endo dyan, ha. Panlima, si Edwin Bidoral. Si Eddie Bayos, pang-anom. Si DC Pera, pang-pito. Si JB Pajardo, ang pang-walo. Congratulations sa endo dyan. Sa mga local officials na nanggarana sa Baaw, Camarines Sur. Manamang kitang nalingawan na Banwaan sa adi, ay sa Bula daw. Garuday ko pa na kumpleto sa Bula. Ang mga konsyal na mga nanggarana. Sa Bula po, mga tugang, binalik asin ipapadagos ni Mayor Miguel Basco ang pagsirbi ko mo alkalde. Tinagana siya, tinawanan siya ng 24,307 boto kan mga taga-Bula. Laban sa iyang kakontraryo sa pagkaalkalding si Rhea Dicena. So, congratulations, Mayor Miguel Basco. And sa nangganang Vice Mayor dyan, si incumbent Vice Mayor Tutoy Malanyaon. Diit sa naman si diferensya palang kan boto niya ki Nonoy na Ibasco Jr. sa akin ni Mayor Miguel, Bot sabihin, abo pa kan mga taga-Bula na mag-inaan magsirbi, kundi saro-saro lang. Anyway, ang destiny guide ni Nonoy na Ibasco Jr., ang pag-fight niya sa sunod na eleksyon for mayor na. Last time naman ini ni Mayor Miguel Ibasco, ining kapangganan niya ngayon na 2022 eleksyon. So, patapuso naman siya kan sa iyang termino, baad sa sunod na eleksyon. Ini nang aki niyang si Nonoy Ibasco Jr. ang padalaganon, bendisyon na sintambudan sa pagkalkaldi si Bula. So, congratulations kay Vice Mayor-elect, re-elect Tutoy Malanyaon. 16,291 votes si Nonoy na Ibasco Jr., 15,209. Ayan. Sa mga nanggara naman pong mga konsyal sa Bula, congratulations sa endo, Si Kaya Noknok, top notcher. Pandua, si Balyibar Inton. Garubilas ini ni Mayor Migay, pandua. Si Largo Bicol, pantulo. Si Hombre Culin, panapat. Si
si Delia Siday, panlima, si Idol Greg Pontanal, sa Nangganang Konsyel sa Bula, si Sorita Ili, pito, si Paro Jag, walo, si Jill Canit palan, pang siyam, dinaog siya sa laban dyan sa partikan Bula sa kargong konsyal. So, sa mga nanggarana, congratulations sa mga nagkadaraog. Better luck next time na lang. Hi, good morning sa mga lead tuner, sa mga nakaantabay, sa mga transistor radio, nakatutok kunyan sa RPNDCK, good morning. Sa mga nakatutok sa RPNDCK ay sa tuyang Facebook Live. Live ba tayo sa Facebook Live? Good morning sa enda po. Si Hermanang Monica Perique of Limassol, Cyprus, good morning. Si Alvin Montais, Napolis, good morning. Si Kadag Frankie Bihino, ay good morning. Sir, namasunod na kagawad kan barangay Sagrada Bao, Camarinesor, makagiging kalinyada ni Kap Milvin Barayoga, ha? Guwapito pala ng titindugong kayo ni down sa office ni Mayor. Kaso bago sa residensya ni Mayor, siya ang nagpadago sa kuya. Binukasan pati si Dakulao, nag-eat ni Mayor. Dagos na ngayon, Sir Joey. Ma-interview niya ako kay Mayor. Mabuot ini, sa ka-arartis tao ng tindog. Kaya niya ako nagbabaya ang tindog tandoa. Kaya niya ako Coco Martin, Ako man niya ako, garo si Michael Demi sa antitindogon. Ay sabi niya, pwede man yan. Magkandidato akong kagawad sa barangay. Si Frank Kadag Bihino, good morning. Si Hermanang Monica Perique, good morning. Si Edgar Bodigar Bernales, good morning. Ki Bator, ki Kim, ki Injok, mga nakaantabay mo niyan, bilog na staff ni Mayor Persimbulan, Nabo Camarinesor. Si Marvin Orbita. Sa district office ni Congresswoman Josal Fortuno, yaon dyan si Ma'am Dorothy Barita Manse. Lalong-lalo ng ugmangon yan ang district office, tagana si Sal Fortuno Jr. Sa tuyang bagong Vice Governor kan probinsya po ng Camarinesor. Congratulations sa Fortuno family. Naabot na ko ni Nora sa pamamaaram sa pang-Martes na edisyon kan sa tuyang programa. Salamat, mabalos. Standby po kita sa masunod na programa sa technical. Felix Lagrimas sa transmitter site, si Tony Saison ang sa tuyang maskuladong PhD naman. Digdi ang technical, partner sa technical, si Joanner Divilla. Sa information, si Rodel Cesar, si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina. Sa luwas, Rocky Bayubo, Philip Barasina, asin si Ma'am Grace Anao, kan SSS Iriga. Diyos mabalos, kan sa inyo pong pagantabay. Good morning man sa sakuyang loyalistang parantabay, ang sakuyang sulusulong Agom. Si Agom, ang sakuyang darling, sweetheart, Clemencia Balanglim, always listening, always tuning in sa sakuyang programa. Salamat.